paling pelih, oh. Ajak adi-adi menang, pang sing dadi mémbé, ajak. Kéné, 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 malu. Ya, né, né, né. Jangan, jangan, kata né, kéné, kéné, malu. Eh, ba maan capung. Ba maan capung. Ratu Betara. Kenehé meled, pianaké suba nyak nuut munyi jani, lén jani, lén di cucu, jani pangajak ida. Ayangné, déwa yangné, kata dulu ring ida. Hei, main bodoh kan? Hei, angkat buang sutradara, eh. Makejang dadong ngajak cucu mai. Ulian demen ati melestarikan seni budaya. Ulian jani minimal ben 10 tahun dia akan mengerti bahwa saya pernah pentas. Eh, dina orang mulih ibu ai tu ngadang. Eh, mati, boy. Kena ini deh. Kalau jangan cucunya, ngelang ya, badannya kan. Ida dané sareng sami. Puniki cucun Patih Agung. Niki cucun I Botak. Né wau cucun titiang asli. Ampun, nggih, nggih, nang batu ben, paé tiang ajak tiang mai. Yén ten bani puyuh ten ngelah generasi, uli mangkin dia sudah merasakan bagaimana kéngkén ya dadong pidan dadi pragina. Oh. Dumugi sida nglantur sayang. Aduh, cening sayang cucun dadong. Pang rahayu cening kulit bintang ngantin bapa jak pekanan ini. Ajak ini, arep temu nanti, arep temu ada pesanan sayang. Ya, biar difoto ya. Ya. Oh, ini kodok Thailand ini. Karena putih sekali ini kodoknya. Kodok Thailand pintar nyanyi ya sayang ya. Ya, bisa nyanyi kodoknya. Datang bulan hujan malam mabudugan. Dongkang pada girang ya bercanda. Adungkek, adek, dungkek, adungkek, adek, dungkek. Ingin pesan awak tiangé nata. Oh. Nah, cenik-cenik nagih ayun nu kecap. Asli niki, asli potong Patih Agung niki. Nah, nah, nih. Kéngkén cara tutu ada kira-kira. Boleh, boleh, boleh. Eh, mana main band semangat, nah? Mana? Nah, nih, Bo. Jani, tuni gepeng rayu banyak kekalangan. Jani, saya nyamet isep jani. Nah, yén kau urus aja nih, nih. Méméné kau, méméné kau. Nah, sekarang kodok Thailandnya. Ai, ai. Tugas iraga anak tua, mula ngayong anak cenik-cenik dulu. Bayang? Main, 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 main. Pamekas deh cai. Dong sing nang kenang, pikir jak kenang rerama rumah. Yén lamun sayang mémé mapianak tekén wayang. Kapan lodong itu? Oh, ada kelebihné. Éwan ambibi bisa ngoyong di yéh. Idup di pelangkahané masih bisa. Yén cang godong, sing ngidang pules di yéh. Hanya di pelangkahan. Tuh kelebihné. Eh, buat Bruno ya, nih. Ada bayu ngalih kurenan. Nah, sing to. Yén sawatara mémé yadiastun namoné jejelag awak jenengé. Kasuba jeneng madan kelih. Sing ada nang bayu nang sesama ngong apa alih yén. Eh, Luh, ada, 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 Luh Ayu. Luh Ayu né tanginé tepuk rangi kuku, eh. Luh Ayu emplegan alih nah. Hah? Man? Man? Wéh. Mula godong muani, mula né jegég, dodone luh. Nah, kalau né jegég itu manusa apa ukuan apa apa, lalu tagih ini ulah jegég gitu, Gén. Ya, iya. Hei. Wéh, né pisaga né, né nongos né, sing mana apa, cai nagih, nagih nyicip mémé. Ini ya. Ini ya. Apa penadén bumi ini? Benar. Oh. Nak dadi raga ngelah kena adané cita-cita. Oh. Tuh nak kemadék, bisa cita-cita yang kéto, Bang. Nah. Siapan teruna, ada ya bayu dia melalui. Jadi. Kalau kéné nah, ya, nah. Ya tadi dia mémé petilas sama awak, nah. Da pas memaksa, nyak yén ada suécan di ada nyén anak lu saja satia. Tekén puas, katanya tekén cening. Tak saru, kena cening itu. Mémé nyén pada, tolakan nanti. Ya, dia tuh mémé masih mati. Dia suka cening pada, mémé. Iya, dia jani kalau Samping lo maket terhadap. Samping lo maket. Samping lo maket. Hah? Samping bisa doang, wadah. Eh, di beringkit kedua lu samping ya. Ya, ya, coba kita. Nah. Langit rumah mana, mana, mana? Nah. Luwih kena ya, luwih bikin manusia. Benar. Itu sambil jadi sain, yén manusané timpal-timpalané bani ngitung dulu. Patut jadi yén mau. Ada nih, Mas. Ya, coba kita mémé nakal bedah, apa bedah, ada di masa. Banyak yang mau Seduk boleh ni medar nah, gemilang nah. Nah, nah, nah. Utama-utama ada yang ni nah. Bang ni, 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 nah. Ayo, ayo. Nah, lah, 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 bareng-bareng. Aduh, alon-alon ya mami aku. Aku nuning ya mémé gini ke, gini cara selender. Yén ada yang berjalan buin pidan teka di udiana bibi. Né jani gelah sebenarnya dadané di udiang. Nang tingalin bibi. Yén dia muni kadi rasa kemelah, ketama kemelah, udiana kemelah. Radi Agung, suba serahina nyén gelah mecicingak mai. Kéwala sing kaé gelah nglaksanayang cicingak udian. Saiwati to, bibi ngerahina mara resik kalau nyarang ini riki marakané jeg demen bibi. Saja bibi, bungané makejang ngedem kembang. Itu masih di sampingan bungané ada telaga ngelapesan. Iya, ning, ning. pesan bibi. Ratu Déwa Agung Istri. Durung pesan bibi dadi. Mangkin dumun. Ngresik menuju ke taman. Kénkén bibi. Nika napi nika? Apa sih nak bibi? Ada kénten nika, jadwal prek, prek. Hah? Dikoyak prek, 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 kénten. Gacok, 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 kénten napi nika? Bibi sing nawang. Cara nak cenik dadiné. Nak katak adané di tawang bibi. Oh, nika katak. Bener. Ini Ratu. Ini suba. Sira ngajin taman. Sira ngajin ipun di katak ngelami. Gelah tusing ja nawang, nang suba dapet kéto, titah Ida Sang Hyang Widi adané. Oh, kéto. Bener. Men bibi ngajahin. Kan? Suba ya kéto bibi. Né suba bibi, patut bibi ngupakira tetambanan ini. Kéto masih yéhé pang prasida setata ning bibi. Sing dadi nyén bibi ngawag-awag entungan lulu. Di telagané né, yén ada nyén daki telagané, apa buin ada uluk-ulukan dodol. Ané suba, tuh, tuh, ngelah pesan bersihin, pang ngelah iya yéhé bibi. Ratu Istri, yén bibi nyampat srét, srét, srét. Dija ja wénten tongos ané aluh, ban bibi ngentung, mrika ja bakal nyak empat, nyak sing toya, mrika ja bakal keluar. Apan bibi, yéh itu pun mautama pesan. Yén sing ada toya utawi yéh, sing prasida déwék bakal idup di jagat tawang bibi. Oke. Kan dados titiang entungan. Sing dadi, bibi patut nyaga kénkén kasihan danu bibi. Ampura, bibi ten uning. Kéto suba bibi, kurin pesan timpal-timpal kéto. Sing dadi ngawag-awag entungan lulu di tukad, sing dadi nah bibi. Nika plastik-plastik, nika mari to, aris-aris ya samian ngajeng-ngajeng plastik-plastik, ya dados sampun. Ngiring sareng-sareng, mangdané limak, mangdané sampun ngentung plastik. Nah, bibi to, ngelah geginané limakang pesan kapining bajang-bajang. Timpal-timpal bibiné di jaba, pang sing ngawag-awag ja ngentungang lulu, di tukadé ngentungang lulu, pang sing dadi bibi. Ratu Déwa Agung Istri, ngiring sareng-sareng. Nggih, saget. Nggih, jani tinggalin bunga makejang nedeng kembang. Gelah ditu bakal ngalih bunga. Bibi alih pisan gelang-gelang. Nggih, banyak bibi niki. Aduh, bibi. Sakit saja. Ya. Ada nak, ada nak dulu, ya, dua, ya. Bawa anak ni. Bawa ni. Abang ni, aduh. Jadi mau balik. Bayar dulu. Ada yang, ada yang dulu. Ya, ya. Kenapa ini dapat? Nak kengkeng. Apa ini gitu? Apa ini dapat lagi? Anu ni nika, anu ni. Dapat pipi. Anu ni nika. Anu, anu, anu. Ya, dapat pipi. Ampura tiang sing bani ulung. Yan. Itu nak nyaman ya, Wayan tu. Nak apa biasa tu? Nak dapat pipi, anu ni. Bapak mau ya. Ngidang bener. Gua ngawak-ngawak. Ampun, saya ni, ni. Ni, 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 kan ulung, ah. Bawa tengil ni, Bang, kenapa? Galak, galak. Halo. Nak ulun, urut ya, urut. Dia lah, anu ni, puan-puané. Apa ada nak kais ni? Dong. Oh, dia nak ubah ada. Tumben jani gelah nepuk. Ada godogan di semu. Nah. Cara jelema niki. Niki, niki. Tiang ada Wayan Suadokan. Hah? Oyo, oyo. Wah, coba kan. Wéh, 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 ya coba kan. Aduh, nakal, nakal sekali kamu jadi binatang ya. Wéh, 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 wéh. Ini adalah bodogan ajaib. Dia nakal mau tudung sing tadi. Bang, itu bisa. Bang, mati. Masih jam, masih jam, masih jam. Sekarang iki bisa bubarin. Bisa, bisa. Wayang godog ada wayang. Eh, eh, bang, bang, bisa, bang. Eh, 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 bang, pegang, pegang, bubarin mana? Dia ada bubarin tengah-tengah. Oh, ada bubarin, cocok. Oh, nasi cok udah malu. Oh, gitu. Oh, nah, coba, coba nasi cok. Oh, dah ada sini. Oh. Awang, ya kan, belum nggak cocok ini, kéné bicara. Sajang iki, regani sakit Joko Belang-belang iki. Sajang ilang iki. Ten kasamandana iki. Kénkén di sakit gelahé mara, rejani ilang. Disubané kaubadin banget. Menyadari. Wayang godogan ada. Apa? Apa? Oh, iya. Iya, iya, iya. Ah, aduh, yang, yang. Aduh, tenang, Mas. Aduh, aduh. Tenang, tenang. Dua kali dia pecah. Aduh, aduh. Aduh. Ini dewa lacur, di bodogan, mamer, di bodoh, di deweknya dulu. Eh, Pak. Ning dulu, ning ibi, cang opak, oh. Lo, lo, ada beli manjus. Apa? Apa, nah? Eh, cang, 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 manjus, selesai, cang, yang, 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 yang. Eh, cang di pacor, itu manjus. Oh, manjus, manjus. Cang manjus, manjus. Wayan. Sanget pengeh Nur Wayan. Kemudian dadi makita pengeh. Yén ngalih pang seger, kemudian dadi makita pengeh. Né jani kéngkén, disubané bikin gelas suba ilang. Kemudian ida-ida aku udah pengeh. Suba nya ilang. Wayan. Gelah kenyel pisan ngabin Wayan. Jani suba seger, bangun ke ya, bangun. Yén kéto, sakadi suécan Ida Sang Hyang Pramukari, né jani ilang, bangun Wayan. Gelah sing idang bangun, Ida Sang Hyang gelah. bakal teliti gadang. Sinah kéngkén bakal padadian gelang. Apa bakal ada gelang wales? Jero anak istri. Kéngkén, Wayan? Sampunang ja madaging taur titiang. Tiang nak pracaya matulung ring jeroné. Oh, dadiné Wayan sing nagih pikolih gelang-gelang itu. Kenapa bakal idih, Wayan? Apa bakal lunas, Wayan? Sing jeroné jejeh ajak tiang. Gelang sing jejeh kapining Wayan. Sing apa? Ajak tiang. Nuh, gelah cicing. Yén amoné kadi rasa, yadiastun marupa beburon. Sakéwala yéning gelah maton, tingkah Wayané luihan kapining i manusa. Dadi mawinan rasa angob saja kayun gelahé. Dados tiang niki iman jero mahesri, bisa lunas tiang. Nanging isi tangan gelah, dadi, kemudian mensing. Kéngkén, Wayan? Suba. Sira makan jero ni jero. Wayan godong. Jero nganggo pathet, nganggo pathet. Ya. Pang Wayan nawang. Gelahné sing ja ada lén. Maka kuda jagat Jenggala Pura. Diah Ratna Déwi adan gelah. Lah, lah, Bli. Suwet malu budak malu kéné mulak tiang cenik, Bli. Bli, timpal-timpal Wayan. Kalau dia tadi mau pesan dari Wayan kala ini. Oh. Nak kemudian uyut di bulan mana? Aduh, makanya anaknya semua. Kéngkén, kok banyak semuanya. Nah, mai malu dini. Ada apa, Bagong istri? Yang dari bibi ngeleng-ngeleng pesan dari ragan bibi. Oh, Pak, sareng Wayan Godong kan adat sih, Kak. Ajak tiang manjus di Pancor. Ngitis sasana nika mesra. Kénten meneh. Lho, lho. Lah, ajak manjus. Hei! Oh, kéngkén jadi, oh. Apa? Ah. Halo, Cang Nawang. Ya. Si Moyo ijo. Nggih. Ini iyo. Ini manjus mana? Apa tawang? Yang istri mereka tukang suwun. Hah? Tukang suwun. Tukang suwun apa? Sesuwunan. Iya. Oh, sesuwun tu sungsung jagat. Mangkin mangkin dumun. Puniki mangda titiang tak gancang jauh. Sira iring titiang iriki. Sing mati aku. Yang bapa itu jelas. Nggih, pura. Kan mai malu di, malu bapa. Pang pedas ben bapa niki. Bapa. Inggih, titiang. Ané mara gelah suba maan reraosan ajak pianak bapa. Ini bapa gelah pianak. Inggih, titiang, gelah pianak puniki. Luwih pesan pikenahan yoni. Sumput sama pesan di gelah nangkring buat olas yoni. Suba namaning gagan gelah. Saganinipun subakti, Palungguh Cokor Déwa suéca, dumadak nyambung suéca lan subaktinipun. Kéto maksud Nyoman. Ingat. Nama beli tiang sing kéto. Pak beli nawang tiang madan Luh Sémok. Pak beli nyén? Oh, Radén Mas. Adi kok rubah ada ané. Kamu si Rahman. Bener-bener orang. Eh, Moyo. Oh, beli Moyo. Botak ya. Oh, beli botak. Nah, beli ben mani kuat, saget dia nak ketuluk, pancing kéto tandruk di jalan belakang. Nak koné tuaku nginteri mau dipala ya. Wala bener, ha. Bener wong dani kelan ada dia lato, ngiring nak suagung, sing dadi kakak, nah. Pak bener, lah bener susilo. Wayan Godogan. Né pang Wayan nawang. Né sing ja ada lén udianan gelah. Tetamanan gelah adané. Gelah ngelila cita sambilang gelah masiram, sambilang gelah masih ngalap bunga né malu. Pepuriné luenan tetamanan iki. Bener. Men sira mengaku, men titiang mengaku tamane. Dadéné, sabina dina dong Wayan ané. Wénten. beneh pesan, berangkat masalah pian. Apa? Men, men, kéngkén. Sing ngalang tengah. Oh. Ya, Bang, pada ini ngalang tengah. Aduh, udah malu. Nah, kita mau dua wewidangan, ya, udah, udah, udah. Malih kita ngerak, malih. Ketemu kawan. Malih 7 hari, 7 malam. Nggih. Wayan. Dan kagak rasa ben pitung dina. Kagak rasa mau Wayan dadi mai. Kagak kena ngiring gelah di. Nggih, malih pitung ngerak dina, yang siap-siap. Nggih. Kalau yang sekarang saya, bibi tengah ngatur di dalam rumah bibi ngiring. Dina kan ben pitung dina. Nggih, titiang atah panak. Baik, berarti dulu, hati-hati, udah tamu. Yang kita pusing emang, perlu ngejantung, jalan, jalan, Wayan. Kamu tahu tak Wayan lebih malu. Aé demen kenal bibi né, tumbén bibi nepukin anak muani. Mangkin ampun tiang kal payu. Ketawang gelah kenal bibi né. Bayun bibi né rasa demen pakai nini paman moyo. Ampura Ratu Agung Istri, manah titiang jak tutup-tutup wau nyingakin ipun tuh. Yan napi kadénan ngurana ya. Bibi sing mapisalah, apan bibi madéwék bajang, nak mula pantes bajang, mula pantes bibi. Jani pun sing aku bilang bejantos. Énten keranjang sekali. Saja bibi. Jantos dulu, bibi ada. Ngiring udah. Bukan sing bakal belah jantos, tapi bibi napi ini. Ini jani jalan ngiring gelah udah. Udah dadi prajani. Rasa sakit prabun gelah. Gelah mama. Asapunapi marasa? Rasa ilang pada rasa bayun. Udah gelah menjadi.